Tidak ada seorang pun yang berucap salam kepada lôn, melainkan Allah Taala geupuwoe roh lôn kembali, ya, sehingga lôn jaweueb salamnya. Ha, lôn jaweueb salamnya. Nyan beureukeun barangkapat mata dalam seulaweuet. Hana meusti taucab salam nyan di kubu Nabi. Hana meusti ketika taziarah. Dinoe di gampông sekalipun, ketika tanyoe meuseulaweuet, nyan Allah geupuwoe kembali roh Nabi sehingga ia bersalam. Ya, sehingga Nabi geujaweueb saleuem. Nyoe salah saboh hadis nyang geucok makna lé para ulama bahwa Nabi hana meuninggai. Nabi hana wafeuet, Nabi masih hidup. Pakon masih hidup? Karena ada geucok faham. Setiap ucapan selawat nyan Allah geupuwoe roh lôn kembali. Setiap ucapan selawat, Allah geupuwoe roh lôn kembali. Man sejumlah umat Nabi uroe nyoe, pajan sunyi detik daripada seulaweuet? Hana. Sekurang-kurangnya na sembahyang. Sembahyang nyan meusambong dari watée keu watée meusambong. Sehingga hana pré meusiat pun lam donya nyoe, meusidetik pun ya hana sembahyang, hana pré. Pakon? Karena meuseu meunoe, jeuem nyoe bak geutanyoe, jeuem ukeue gampông laén, jeuem ukeue gampông laén lom, jeuem ukeue gampông laén lom. Man masa baroe nyan, kamoe puta-puta jeuem bak baksat. Bada sembahyang na seulaweuet keu Nabi. Bak sembahyang na seulaweuet. Berarti nyoe bak jeuem nyoe na seulaweuet bak geutanyoe. Ka jeuet keu seubab untuk geupuwoe roh Nabi lom. Ha, gohlom abéh tanyoe meuseulaweuet, ka trok seulaweuet nyang laén. Kan ka jeuet keu seubab untuk peuudeb keumbali lom, untuk puwoe roh lom. Nyang meunan. Kemudian, gohlom abéh seulaweuet keudua, ka trok seulaweuet nyang laén. Untuk ucap salam teuma, untuk ucapkan salam. Berarti ka jeuet keu seubab lom untuk geupuwoe roh Nabi lom, sehingga udeb. Ya, makna jih peue dong? Sekali geupeureukeun geukeumbalikan roh Nabi lé Allah Taala, selama-lamanya hana geucabot lé. Pakon hana geucabot lé? Karena selama nyan keuh seulaweuet sabe na. Ya, meunan. Maka geucok teuk faham lé para ulama bahwa Nabi tidaklah wafat, sampai sekarang masih hidup. Hanya saja kesempurnaan hidupnya lebih sempurna daripada udeb tanyoe. Ya, meunan dong. Jadi hana. Makanan, ya, makanan hana peue tahan nyan. Nyan adalah urusan Allah Taala. Wa yurzaquhum min indillah. Rezeki di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe salah saboh daripada hadis bahwa seulaweuet nyoe, apa dah kheun? Ataupun hadis yang menyatakan Nabi masih hidup. Ya, karena nyan keuh sehingga tanyoe ketika tabaca Nabi, bak ya Nabi salam alaika, geusunatkan dong. Ya, pakon geusunatkan, apa dah kheun, geusunatkan dong? Karena saat nyan biasa hadir Nabi bak teumpat geutanyoe. Saat kheun ya Nabi salam alaika nyan, saat nyan biasa hadir Nabi nyang ka lheueh geusaksikan lé para ulama. Ya, mai tanyoe bak majlis tanyoe na hadir, wallahu alam. Hana teupeue tanyoe na ngon hana. Yang jelas tanyoe husnudzan mantong, tanyoe mencontohi ulama-ulama peubuet. Pada majlis ulama, ketika neumeuseulaweuet nyang model nyan, Nabi hadir. Bisa geusaksikan kehadiran Nabi. Maka karena nyan keuh hana layak Nabi yang terhormat hadir, tanyoe taduek. Ha, taduek keudroe teuh, hana layak. Jangankan Nabi, meuseu soe laén nyang taseugan. Trok ureuëng taseugan, mungkin taduek, tamumat jaroe. Ha, pajan trok, ka hana meunan. Kecuali ngon ureuëng di bawah tanyoe, meunyoe ureuëng nyang di ateueh tanyoe ka hana mungkin, teutap tabeudôh, malah tasambot di pintoe. Sambot. Berarti tanyoe beudôh bentuk daripada menyambut kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, meunan. Tacontoh-contoh kalau tetap buet ureuëng awai ka jeuet. Ya, man keunong hana, wallahu alam, yang jelas buet model tanyoe buet nyoe, buet nyang hadir Nabi. Tameudoa beuhadir cit Nabi dalam majlis tanyoe nyang meuseulaweuet. Ya, amin ya rabbal alamin.